Di pardalanan mulak sian Sinkot, mardalan ma si Damayanti, si Jogi dohot si Josep. Di tonga pardalanan, jumpang ma nasida dohot si Elpa. Horas bah, na sian dia hamuna? Horas, horas. Sian gereja nangkin acara partumpolon. Hamu sian dia? Nah, anu nangkin hubereng di acara partumpolon i. I do, sian dia hamu bah? Nangkin ndang adong di nasida kan? Acara partumpolon, ndang umpentingani, umpentingani dope karejoku di luar an. Godang angka ulaonku di luar an, dohot angka donganku. Masa ma angka ulaon on. Adong na martumpol, adong na tu huria. Atik dipaseada sude, rundut. Bah, bah, songon i hamu inang. Mansai uli do nangkin hubereng adat i. Mansai uli do mangolu hakristenon dohot adat di parngoluanta. I do, pas do inang. Ai mansai ringkot do acara partumpolon on. Ai ndang tontu be jati dirinta. Acara partumpolon on ma laho dalan parpadanan laho manjalo pasupasu parbagasan di jolo ni pandita, di jolo na badia i. Alani inang, mansai ringkot do acara partumpolon on. So adong labana i, habis tingki, habis hepeng. Tontu ma gunana tu luar an. Ai godang do labana i inang. Ai boasa ingkon sadangan do adat on dohot hakristenonta? Ai pintor so bilak do, na godang angka hatamu. Ai unang jo songon i hita mangkatai inang. Ndang na pintor so bilak hita kan. So boi borasan bunga da be inang. Ai adat on na ro sian hata ni Debata do adat on. Jadi ingkon mulak tu Debata do adat on. Alani arga do hakristenonta, jala arga do hata ni Debata di ngolunta. Songon Matius 6 ayat 33 na mandok, ima lului hamu ma harajaon ni Debata, laos tambahanonna ma on tu hamu. I do pas ninna dokkon. Ingkon salelan do ulaonta tu hata ni Debata. Alai na hudokkon boasa ingkon beda na martumpol, beda na pemberkatan. Atik langsung di pemberkatan i. On maos ma hamu tu gereja i. Godang labana inang. Tole, hundul ma jo hita, asa tama mangkatai. Bah, hita hundul ma, hita. Partumpolon i ingkon do tahubukhon tu parhuriaon. Didalankon hata ni Debata. Laho gabe saksi, laho mangikat padan. Di jolo ni saksi, di jolo ni pandita, di jolo ni pandita. Jala laho mampersiaphon kedua calon pasangan i, asa ndang adong be hubungan asrama na asing. Dohot laho mampersiaphon, laho mamungka parpadanan na baru. Asa gabe keluarga sitiruon. Jala tangkas do taboto inang. Di hatiha i molo do masuk barita na uli di luatta on. Ndang songon sinaot nuaeng be inang. Boi ma hita mambege tenang, mambege barita na uli. Di hatiha i godang do tantangan, nang godang do angka adat na pinungka ni ompunta na parjolo. Alani inang, sai anggiat ma nian adatta nang barita na uli na sahat tu hita, boi rap sauduran mardalan. Ba i do hape, nga tarbuka be pingkiranku. Berarti adat dohot hata ni Debata i sauduran do hapena. Torop do adat hamu, ima tanda na ringkot tondi tu hita. Songon si Nommensen, ima misionaris na parjolo, ima na gabe pangurupion tu hita, ima na gabe sitiruon tu hita, laho mamboto na arga do hakristenonta di ngolunta. Songon i do. Hurasa nga ingkon ganup tingki hita mamestahon adatta on. Jala ingkon tong pagomoshon tondinta marhitehite pangajarion nang marhitehite hata ni Debata na sahat tu hita. I do. Ingkon boi do hita gabe sitiruon di ganup tingki. Bah, tutu. Las aku bah. Ai boi do hita rap marsiajar. Anggiat ma boi hita rap mamparrohahon adatta, dohot ma pagomoshon tondinta di bagasan dame dohot holong ni Debata. Pas do i, ingkon rap do hita sauduran di bagasan tondi ni Debata nang di bagasan adat. Alani ingkon tapestahon do nang adatta di bagasan Debata i. Ndang i? Pas do i. Pas do i, Nang. Pas do i, Nang. Pas do i, Nang.